Dongi patolu warihon adong mana magbagas di butakana na di luat Galilea jadi disima ina ni Jesus alai dohot ma Jesus rapon akka sisia na di pio tu pestai jadi dung horangan anggu na sida nina ina di Jesus mamantok ibana tang adong anggu di ina sida alai nina Jesus mamantok ibana maghua rotua winang dang dope roti kikku dung nina ina ima matok akka pakhobas manang dia dohonon na tu hamu bain hamu mak. Lai mangi huton adat bagburio ni halak Yahudi adong madiri disi onam gusi ohudon batu siat dua go di tolu poting tungini na Jesus matok na sida koi hamu ma aka gusion aek jadi kok situ tu madiain los tidok muse tu na sida tau hiamu masiani tungi buan hamu matu hidup muna jadi dibuan nasida ma alai tidai iduk ni aka paghobasi ma aiki no naung gabi anggur jaladang di boto harawana ai holan aka paghobas naman nahui aiki do ubotosa gabi di jau ma pangoli jadi ni nama batok ibana salu jol ma mangalion pag jol anggur na dumenggan dung pe butong halak asa di lion na humurang ia ho di piopodo anggur na dumenggan di jonok ma pas kani Yahudi kabe nakok ma Jesus tu huta Jerusalem dongi hudul ma dijogoi didapot akapak tiga lobu biru dohot dagapati o diaka panukari jadi di pau di Jesus matali bayan lising di pabali mana seda saluhut nasian jogoi rap dohot aka biru dohot lobu di saraon mahepeng di panukari diunggilhon ma mejana dongi ni nama matok akapak tiga dongi ni nama matok akapak tiga darapati buan hamu mai sianon unang bayar hamu bagas ni damang gabe pak tigaan gabe di ingot akasisian nai ma hata nata surati hamu ruhon humokok bagas mi do mangalangau dongi ninna akahlak Yahudi ma mangalusi bana aha mata dapat tuduhononmu tu hami umbahan songoni di bayan ho gabe ni na Jesus ma mangalusi na sida lo hayamu majogon dongi pajojongokku mai di bagasan toluari jadi di dok akka Yahudi ima 46 tahun do leleng di poli bagas jogon ia ho di pajojongonmu mai di bagasan toluari alai daging naido jogo na di dok na disi asa dong hehe bana sian na mate di ingot akasisian na mahata odeng gaibe boksia manasida di hata ni surati nang di hata na di dok ni Jesus alai uju di huta Jerusalem ibana di pesta paskai lan ma poksia di guarna dong di ida nasida tada akana bina hennai alai dang di hapa usia Jesus ina sida ala saluhut nasida di tada aidang pola macaro panidangion ibana tango tujol mai ai di boto ibana hiando nari bagasan rohani halak